Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir óiyi onorar uggwá bái U Khin Maung, aijja 7 tarík, 12 mac 2024. Kessú Arkanor bútore Mog bagi dui militari dormiyanor modé lorai ódde inor babote kessú hoiyum. Ar yar babote bidecót kessú añárar Ruáingar babote íngilla Bormar Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre dóribolla ICC torfóttu íngilla kessú fúnani ókkol toiyari goijjé dé, íngilla bair goijjé dé, inor babote kessú hoiyum bóli acá gorír. Foila sátot Arkanor bútore Mog bagi dui militari dormiyanor modé lorai gorí dé, íbar modé Ruáingar fara ókkolor modé dhoóñr dhoóñr hátiyar foronor zoriya manúic ókkolor góror duar ókkol íngilla báñgi suri zoli furi zai zargói dé, yíanolla bóli óre kessú manúic becá beci ferecani hálotor modé asé. Ehón manúic ziín niki gór sára bari sára ói zargói, ar íngilla ek górottú ek górot zai no farer. Ehón tará hána fina luwa loi óre, tará dabai ocúk gorá loi, tará táka loi óre, becá beci Arkanor bútottu kessú maincé añárar RRI TV news or modé becá beci riport gorér. Kiyólla bóli hoilé Mog bagi dui militari dormiyanor modé becá beci bumbari gorónor zoriya ar ziyán niki Busidong hári asé, Busidongor modé kessú olfo manúic asé dé, itarattún ek femili fisé 5 lak 5 lak thiañ loiyé dé, yíanor modé ziyán niki Ulafe Rohingya dong, ar íngilla Dabburi cong, ziyán niki Hándong asé, yíanor modé becá beci militari ókkole, ar íngilla becá beci Mog bagi, íngilla fara bútor gólonor zoriya militariye becá beci hátiyar maijjé, hátiyar maron fúañre fúañre kessú manúic gálit dó mara giyé. Ar íngilla Hándong ziyán hoór, yíanor modé tinnúa femilir modé Mog bagi ókkol góli óre, tuáñrar eçé íngilla bagi fathi asé, íngilla hóraf manúic asé bóli hoi óre, ítara tiní femilir gór sek goijjé dé eçé bútore uggwá noujuwan faiyé, noujuwan íbar nam óilde Soloddin, bafor nam Hairul Amin, ar ítarar góror bútore ítara lof faiyé mottor tui hoóde hóraf manúic bóli hoi óre Mog bagiye dóri loizonor fore ítare ki mari félaiyé, ki zasé basi asé, yían ítarar femilir bútottu zana diyano RRI TV news or modé hóboror modé zanaiyé. Ar íngilla ehón tará íba ki basi asé, mora asé, yían zasé tará femilittu hoi no farer. Kiyólla becá beci ehón zingilla Ruáingga koum ókkol becá beci íngilla rifuzi óiye, ar rifuzi ónor zoriya, ar íngilla eçé ziín niki Arkanor bútore Mog ókkol accíl, Samma ókkol accíl, Kuñi ókkol accíl, ar íngilla murar modé zetará íngilla hóñr ókkol bani ókkol táikkil, ar íngilla Sarma itarar uore becá beci íngilla Mog bagiye, íngilla Arkanor bútore becá beci ítarareyó marer. Ehón Ruáinggare marer dé no, íngilla becá beci Mog ókkol, íngilla 4000 femili, Busidong hárittú dó, íngilla Mondur hárittún kessú mura bútore táikke dé, íngilla Mog ókkol becá beci ehón homeless ói giyói, ar íngilla gór sára ói giyói, ehón tará hána fina háite, tará aldol gorí háite becá beci mockilot ói giyói. Ar tará yó rifuzi bonibálla, Bangladecóre kúle wafes aibálla bóli tará becá beci toiyari lor. Ar íngilla ziín niki Busidong hári ziín Mog ókkol asé, ar Yongchon Samila ziín Mog ókkol asé, iín aró íngilla Fattori Killa Mamrar modé zaigói dé yíano íntu kessú Arkanor bútottu kessú báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Ehón zana zadde íngilla Alik ARSA zibá asé, ARSA Salvation Army asé, ibá loi óre Mog bagi loi óre becá beci ziyán niki Teknaf, ziyán niki Zinzira asé, yíanor bordaror gujja loi óre, Nebir dháhare ziyán niki íngilla ekkán dhoóñr uggwá sor asé, sor íbar modé Mog bagi loi óre ARSA dormiyanor modé lorai goijjé dé eçé bútore kessú Mog bagir íngilla kuñir ókkol dóri félaiyé. Ar íngilla dóri baade taráttu dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal goijjé dé, iíno ARSA torfóttu faiyé bóli hoi óre uggwá báiye Arkanor bútottu añárar hañsé riport goijjé. Kintu hóbor mutalek ziyán niki ehón ARSA ye zibá gorér, onorá ze zeddúr faro eddúr ARSA r fúañti táko, sáñt táko. Kiyólla hoilé tará báiyainde mehénnot gorér Arkanor bútore nizor dec loibálla, nizor hók loibálla, dec ekkán azadi goitté kessú manúic íngilla tin borat gorí arai borat mori zaga foribó. Tóile íngilla óile ar ziín niki adá borat asé, itarattún íngilla dec loibor, íngilla zodi erada táke dé óile, tará zodi Allar uore ekin goródde tákile, tará hámaha dec yíanoré azadi fa. Onorá ziín niki attack gorór, Ziín niki attack gorór, onorá ek báiyor ek bái dei no faror, ziíne íngila gorór, onorá iínottún becá bicí húciyar táikko. Onorá yó honódin nizor egana guccí nize na Arkanor bútore nái, nize na decór bútore nái, tuáñra óilde baár decór modé settle óiyo. Iínor modé íngila dhoóñr dhoóñr sufar siyaror modé boi boiyóre WhatsAppor kuna sibi dóriyoré kessú manúic ókkolóre galai salai gorór, manúic ókkolóre Arkanor bútore, zoñlor bútore ham gorédde ítarare becá bicí hórkot ókkol, enzam ókkol diyaiyó dé. Yíanor bútore tuáñra ódede Allattú sáñza tuáñra fai zaiba goi. Ze tará óde moroya mori zargói, tuáñra eçé cánti gorí gúnzor. Ótolla hoóidde báiyain, onorá ettefakor sáte nizor báiyaindóre loiyóre miliyóre ham goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar yar bade zibá niki ICC ttú zibá niki Min Aung Hlaing ore dóribolla buliyóre íngila becá bicí fúnani ókkol nelaiyé dé éçe bútore. Ar íngila Aung San Suu Kyi re ziyólot diyé dé yíanolla buliyóre yó íbaye Aung San Suu Kyi r íngila kes ókkol baniyóre íbare ziyólot dil dé thaimor modé. Ar íballa becá bicí íngila íbare eri dibor honókkan Allalla nái dé yíanolla buli ICC ttún ehón ziyán niki cíddanto goijjé. Bormar Min Aung Hlaing hoóde íbare ziyólot dil íngila sáñza di íbare zeddúr sáñza diya foré eddúr diba de. Ar íngila zibá niki Bormar hókumot Aung San Suu Kyi asé íbaye kessú Rohingyar koumor babote ar íngila íbaye zeddúr ham goijjé eddúr íbaye yó ham gorí no faré dé yíanolla buli íbare yó íngila ziyólor modé laká foribó buli hoiyóre ICC torfóttun aziya íngila tará hoódde íngila yó dahá zar. Are ehón zibá niki NUG asé, PDF asé, ítarar torfóttun ziyán niki íngila Bormar Min Aung Hlaing asé, íbare torkittú torkit dóribolla buliyóre ordar diyé dé yíano dahá zar. Becá bicí kúci lage zibá niki Min Aung Hlaing asé, añárar Rohingya nam nicána no dórodde uggúa zalem Min Aung Hlaing buli hoiyóre zibá asé, íbaye añárar Rohingya nam ókkolóre foórai félaiyé. Ar íngila añárar ziín niki Rohingya buli hoói nam fúçaiyé dé íba óilde ARSA. Zibá niki íngila Mogor midiyattú dó hoódde ki, zibá niki ARSA Salvation asé, íbaye Rohingya buli hoiyóre duniya agagura ICC Geneva t UN Security Council or modé yó becá bicí íngila Rohingya buli hoiyóre foriso diyé dé íba óilde ARSA Salvation Army. Ehón añára buzíto saiddo dekíle, kessú báiyain de obos óiye dé dekíle, onorá diya ekká gorí hotá thani luwa foribó. Ehón ARSA Salvation Army hoóde íbaye Mogoré dó ehón fatta no gorér, no der, ar íngila forba no gorér. Yíanolla buli añára becá bicí kúci así. Ar íngila Mogor midiya ókkolóttu hongila buli hoódde, Bormar Min Aung Hlaing hoóde íbare dóriyóre íngila ICC torfóttu zeddúr action luwa foré eddúr loibolla buli añárar torfóttu becá bicí kúci óiyi buli hoiyóre ICC r íngila zibá niki kormi kán asé íbare cúkuriya adai goijjé dé íngila Mogor midiyattún íngila hoódde ttú report fa giyé. Becá bicí cúkuriya. Ar Bangladecór modé ziín niki Rohingya 12 lak asé, iínor uore becá bicí mosiyot óibo dé yían dahá zar. Ar íngila kessú báiyain de fítana ókkol tulí tulí, ar íngila kemor bútore hórkot ókkol gorédde, racon bottor homonor zoriya. Ar íngila becá bicí manúic ókkol lassa bura neli gorí no farer, kessú hóraf maincór zoriya. Ar íngila ziín niki manúic ókkol maiyafuain morotfuain dóri becá bicí dóri dóri kidnap gorédde yíanolla buli kemor bútottu kessú maboinain de RRI TV news or modé hóbor report goijjé. Ehón tará racon bottor loiyóre becá bicí muckilot óiye, zeddúr der eddúr loiyóre ek family misal 10 zon asé, 10 zon racon zodi íngila kulai no faredde dekíle, báttu kina foredde dekíle, tarálla becá bicí muckil ói zargói dé yíanolla buli WFP re aros goijjé. Ar ehón becá bicí ziín niki íngila kemor bútore ar hórkot goríyore kemor bútore zedún niki youth ókkol asó, mastor ókkol asó, bái bondú ókkol asó, onorá ze zeddúr fare eddúr Arkanor bútore góliyoré íngila mastor moloi ziín niki ebzohán ókkol asé, iínottú beggúnottú miliyóre ettofakor sáte íngila Arkanor bútore training loibolla, íngila Arkanor bútore íngila azadi loibolla buliyóre beggúnor hók, Arkan hódiyan beggúnor hók, hás gorí Bangladec sorkar loi miliyóre, Bangladecor pablik loi miliyóre, añárattú zoldittú zoldi íngila Rohingyar hók fafán, Rohingyar right fafán, íngila e thaimor modé zodi añára Bangladecóttu mai kúzi no zaní dé dekíle, añára kiyamot bor foijjonto añára Bangladece añárar loiyóre mili zodi añára hái no zaní dé dekíle, onorá zibon bór Arkanor nam mincára dóra no foribó buli hoiyóre kessú íngila báiyain de íngila aros gorédde íngila yó dahá zar. Kiyólla hoilé añárar decóitta báiyain becá bicí cúkuriya. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla becá bicí cúkuriya. Assalamu alaikum.